Kusintha nthawi tazindikira popita nthawi muzamvetsetsa. Amayi ndi abambo, uthenga wa online lero pa 4 October 2023. Popita nthawi ino muzamvetsetsa. Ndikukuwuzani, muzamvetsetsa, chifukwa nthawi imeneyoyo muzafika kuti, "Ah, abale, timachedwa iti." Ena akuchedwa ndikumaganiza azalapani, iyayi, anachosedwa mu mpingo, iyayi, adayambisa chalichi chake chili ku Blantyre, iyayi, mukunena tu zambiri za mwano, timakumvani. Koma popita nthawi mudzamvetsetsa. Sindili pano kuyambisa mpingo, ndipo ndikunena mobetchera. Ino amene mukunena zimenezi, funsani. Ndimabwereza kuti abusa anga ndi abika thumba. Right, mitu anu simagwira ya. Ndiyambisa kuti mpingo? Popita nthawi, uthenga wa online kufikira nyumba ya munthu wina aliyense. Abwenzi, ndisakunamizeni, ndidayambisa mpingo wa Yesu. Ndimakhulupirira Yesu, ndimayenda naye, ndizilankhula za iyeyo. Kudwala, kufa, moyo, kuphedwa, kaya chani, ndifuna Yesu. Sindikutekeseka yayi. Adandiuza ndi yemweyo kuti lapani, kulalikira uthenga wa angelo atatu ku dziko lonse. Ndiye uthenga ukupita pena paliponse, uthenga wopanda mpingo, wosaona za maphunziro a munthu, wosaona za chalichi chawocho ayi, kumuona munthuyo ndi zimene amapanga. Ndiye kuchalichi kwanuko ngati mukupanga zolakwira Mulungu, ingokonzani milandu yanu, kani ati. Kungokonza milanduyo basi, kani ati. Ah, yes. Oh, mukumva atsikana ndi nyamatayo mene akuimbira? Popita nthawi, sikalekale yayi, ta nthawi muzazindikira. Popita nthawi muzamvetsetsa. Ndiye muzapepera nthawi imeneyo, adzanu akupita, inu mukusala. Zosalira zake zazi: kuvala mini, kusuta chamba, kulezera, kuuluka usiku kumakadya anthu akufa, zinthu zovunda. Tamveserani, kulimbana ndi kudya nkhumba, zolimbana zache zazi, kulimbana ndi kusuta fodya, eh? Kulimbana ndi ziwerewere ndi zibwenzi. Munthu okwatirakwatira, okhala ndi mkazi wake ngati inu, kumapangisa ngozi za pansewu ndikukalephera osakupeza moyo. Zazi za mkutukutu. Adzako akulapa, iwe kupita kumapita pompo kumatenga zimenezo. Azako azileka zimenezo, zima weave azako azitaya izizi. Ndalama zawo pakoni zikugwira ntchito ya Mulungu. Machalichi akukhomedwa, anthu okalamba kupeza nyumba zawo, ana amasiye akulipiridwa sukulu, iwe kulimbana ndi zoyika mutu. Ah, asisi, auzeni amuna anu kuti ayi, let us go to Jesus Christ, tipemphere. Amayi ndi abambo, bwerani pafupi tipemphere. Atate olemekezeka, okonda wakumwamba, zikomo kwambiri kuti ndinu Mulungu wazatheka bwanji. Tsiku la leronso pa 4 pamene tifuna kumva mawu anu, mutithangate kukhala chifupi ndinu, mutikhululukire zochimwa zathu. Nthawi zina sitimalankhula ngati anthu opemphera, timalankhula ngati anthu akumidima. Mutichitire chifundo, mutikhululukire, mu dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu, ameni. Dzulo pa 3 timaphunzira kusamalirana. Ndeti amati, chifukwa chake tisamaweruzanenso wina ndi mnzache, koma weruzani ichi makamaka, kuti munthu asayike chokhumudwitsa pa njira ya mnzake. Kuyika zokhumudwitsana. Pa njira ya azanu kumakhala ngati chali chichi ndi chakwanwe, cha amayi anwe, kukhala ngati kuti ndi chanwe. Anthu mene mukhuma khuma khuma kamba ka inuyo muchipanimu, kukhala ngati ndi chanwe, kuti ndi cha anzanu muchipani, mukhuma khuma khuma kamba ka inuyo. Achimwene, inuyo dziko la Malawiri ngati ndi lanu, kuti munalipanga ndinu. Azanu dziko muno khuma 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 khuma, tayambira paja khuma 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 kamba ka inuyo. Inuyo ndiyati musayike chokhumudwitsa kusogolo kwa anzanu m'mudzi muno umene tikukhala muno. Ife khuma khuma khuma, kutilanda minda, kutilanda madimba, ife yuyuyuyuyuyuyuyu m'mudzi muno. Musayike zokhumudwitsa pasogolo pa anzanu. This is what the Bible says. Bible likunena choncho. Amfumu, musamatikhumudwitse. Amunanga, musamandikhumudwitse. Osamayika dala zokhumudwitsa kusogolo kwa anzanu. Akazanga, musamayike zokhumudwitsa kuti ine ndizikhala wokhumudwa ngati mwamuna wanu. Ananga, musamayike zokhumudwitsa kusogolo kwa moyo wanga kuti ndizikhala wokhumudwa. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndikuwuzeni, kukhumudwa kumasintha khalidwe la munthu. Kukhumudwa kumasintha khalidwe la munthu, moti zimene inuyo mukadaziona akanakhala kuti akazi anu anali happier mmene mudakwatirira muja muli pachibwenzi paka lero, mukanaona dzino limene limakankha nsima. Koma zambiri akazi anu amapanga atakhumudwa. Ndiye munthu akakhumudwa amasintha khalidwe. Asisi, mukanakhala simunayike chokhumudwitsa moyo mwa amunanu, mukadaona zimene mwamuna wanu amaganiza za inu. Koma mudakangaza kuyika zokhumudwitsa kusogolo, chokhumudwitsa chija chasintha khalidwe lawo. I mean, frustration changes people. Even atsogoleri a dziko, mukangoyamba kuwakhumudwitsa, kuwanena, kuwatani, amangosintha kuti iyi palibe chipanga ine chiona anthuwa. Mwayiona imene kuchali chikuchi lapani mukhumudwitsayi, zambiri zimene iye adali nazo in his program, mapulani ake sangazipange kuchali chikwanuko. Simakhumudwitsa, ndi munthu utu iyeyo. Ndi akuti tamveserani, munthu asayike chokhumudwitsa pa njira ya bale wace kapena chopunthwitsa. Osamapanga dala mapulani oti anzanu azikhumudwa, kaya ndi muutundu. Inuyo kamba kuti ndinu fiti kapena ndinu mazicho ochenjera kwambiri, ndiye mukuyika zokhumudwitsa kusogolo kwa anzanu. Anzanu akakhumudwa, mutakhaule ndinuyo, mutakhaule ndinu. Fa munthu salola kupanga chinthu chabwino atakhumudwa. Ndi Yesu akuti musamakhumudwitse, Baibulo likuti musamayike zokhumudwitsa kusogolo kwa anzanu. Mwamva? Ambiri zabwino zimene akapanga adazileka kamba tidapereka zokhumudwitsa. Munthu imu kumutcha kuti ndi wachifwamba. Funso, atakupezani pa njira ayima kuti akutengeni? Zitheka inu kuti kukhomo kwake mupite mukapemphe ufa? Mwayika chokhumudwitsa pa moyo wa nzanu inuyo. Lero ngakhale chachikhumi ndi zopereka zikubwera zochepa zachikhumi kamba abusa ayika chokhumudwitsa kusogolo kwa Khristu awo. Ndakuwululiranitu, ndalama ija yabedwa, ndalama ya church tikapanga paper Sunday ija ayibapo, ayidya chati. Anthu akhumudwa ndi asiya kupereka. Machali changoti bvapalala, machali chopanda madenga, machali cholephereka plasta. Mwakhumudwitsa ndinuyo. You are frustrating people, you are bringing disappointment. Mukubweretsa anthu chokhumudwitsa chachikulu ndi anthu akhumudwa. Ndikuwuzani, Bible likutero. Makani muzipanga, koma zokhumudwitsa zimene mukubwera pa moyo wa nzanu zikuononga ntchito ya Yehova Mulungu wakumwamba. Ndiye lero tikupita, lerotu lero ndi pa 4 Okotobala. Ife dzulo tayiona mvula ndithu, wa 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 mvula. Lero ndiye kuli dzuwa. Lero 4 Okotobala, pamene tamaliza buku la Roma chapter 14, ndiye tikupita pa Roma chapter 15 verse 1. Koma mutu aja akuti Khristu chisanzo chakusamalirana kumene. Yesu ndiye chisanzo chakusamalirana kumene. Verse 1: Ndipo ife amene tili olimba tiyenera kunyamula zofowoka za opanda mphamvu. Ife amene tili nako kuthekera tinyamule zofowoka za opanda mphamvu. Tilipo Amalawi ambiri pa dziko lonse lapansi, anthu ambiri amene tili nako kuthekera koti popanda boma, bomalo kulisiyapo. Akumeneko kaya kubekwa kuti nkwasiya yapo, tingathe kutenga doti kukwirira ma potholes. Zotheka, zithe kutheka kugula chakudya ndi kuwapasa anthu okalamba, anthu amene akuvutika. Zotheka. Tithe kupeza ndalama ndi kumanga nyumba ya munthu ndi kumagonamo. Titha kunyamula, veserani, titha kunyamula zofowoka za opanda mphamvu. Abwenzi, titha ifeyo, veserani, zitha kutheka kugawana mbewu iyi mukazale apapa, mukatere. Zotheka, okondedwa, ndi zotheka. Veserani, tiyeni akuluakulu mudzi muno timange bridge yathu apa ndikuyimanga bridge, osayang'anira zakuboma. Ndi zotheka, osadikira kuti MP andipangire zakuti. Ndi zotheka. Kutheka kwache makuona wina mtengo, wina mtengo, wina mtengo, wina mtengo, wina misomali iwiri, wina itatu, wina chani, wina hamala, wina chani, kokokokokoko. Ndi zotheka kunyamulirana zofowoka. Nzathu amgwera maliro, tiyeni malo moti tipite tizikamudyera ife, kusonkhera maufa athu kutani, kukadya kumene kuja ndi munthu wochitayo. Ndi zotheka. Ndipo ife amene tili olimba tiyenera kunyamula zofowoka za opanda mphamvu ndi kusadzikondweretsa tokha, kumangoziunjikira chuma tokha. Abale anga, manduna inu, MP inu, abusa inu, akuluakulu, mafumu inu, kumangodzikundikira chuma nokha, osamangozikondweretsa nokha, osangalala muzikhala nokha, azanu khumakhuma dziko muno, inu ndikumakondwa kumayendera ma V9, ma V8, azanu ali khumakhuma dziko muno. Musamakonde kuzikondweretsa nokha muchalichi muno, abusa, kupita kukatenga zinthu za anthu osauka ndikumazidya, osauka ali chisaukire. Musamazikondwerese nokha. Ndikateronso ati pamenepo ndiye ndatukwana kopya. Ndiye ndikubwerezanso kuti ine mawu amenewo sindingasiye because the Bible says so. Ndiye ine sindikupita kumbali, ndipita ndendendende pamene Bible ladusa. Nkhalamba iyo ili apoyo, amayi amasiya wali apoyo, mwana wamasiya wali apoyo, bambo osauka ndi banja ndi akazi wali apoyo, nyumba agona nyumba yothonya. Tikagule friji tiyagulire abusa, zona? Ampingo, zona bwanji? Tiyathandize kaye osaukawa, bwanji tiyafikire kaye akuzunzikawa, kenaka tizipita kwawo ali pa ntchito ya pamweziyo. Koma munena tizitunga madzi pa chisime tizikayika mu Indian Ocean. Kodi mitu yathu koma imagwira? Ndiye pali anthu amakani kopsa osaphunzitsika. Musamadzikondwerese nokha. Kuli session muchali chimwe anthu amasonkha onse. Ndiye ku session kwanuko basi, ku session ito akuti kukagula nyama ya mbuzi, nyama ya nkhosa, nyama ya ng'ombe, mafanta, zichani, kuti ati kukubwera anthu ozakambe za session, azakambe ku board, tafunani nyama, tafunani mipunga. Anthu amene akasonkha zimene zali chali chimomo, osapangira tsiku lakuti nawo adye. Chuma chimuzingodya nokha. Musazikondwerese nokha. Uthenga wa online wopanda mpingo, wosayang'ana nkhope. Yese wa ife akondwerese nzache kuchitirana zabwino zakulimbikisa, kumachitirana zabwino zolimbikisana. Ndabwera trauza iyi muzivala, ndabwera chika chakudya kamuzidya, nzabwino zolimbikisana. Alemba Jesu, yese wa ife akondwerese nzache, osati tizingokondwera ife tokha ya, tizikondweresana, wina akondwe, wina akondwe. Pakuti Khristunso sanazikondwerese yekha, koma monga kwalembedwa, "Minyozo ya iwo amene anakunyoza iwe inagwa pa ine." Zonyoza zimene tapezani zikanagwera alapani, zinakangwera Yesu. Sadazikondwerese yekha, adatenga kunyozedwa kwanga Yesu ndikukusenza. Abwenzi, mawuliza kwambiri, tidayeneka ife kusezerana. Tapezerani, tapezerani. Mvetseranitu, tidayeneka ife kutenga minyozo ya iwo amene anakunyoza iwe, inagwa pa ine, idayeneka kugwa pa ine. Khristuso sadazikondwerese yekha, sanapange zimene tipanga ifezi. Akapataka chakudya amagawana ndi anthu onse. Tsiku lina Yesu adauza achina Filipi, kodi inu tamveserani, Afilipi anawuzidwa, "Tatengani chakudya muwapase anthu, ali ndi njala." Ananena ndi Yesu, ananena ndi akuchalichi, "Titenge zakudya tiyapase anthu." Yesu anali ngati mbusa wabwino, ndiye busa wabwino akuona zosowa za anthu. Mukawerenga Yohani chapter 6, akuona zosowa zawo, ndi akuti, "Tigule, agulireni anthuwa choti adye." Ah, ine ndibwereze mawuwo bwanji? Taagulirani awawa alapaniwa, alawe ndalama za pingo muno, adye. Ananena ndi Yesu. Ndi achina Filipi okhanga azibusa alero anayamba, "Iyayi, ndalama zachepa, iyayi, zitinazozi." Yesu akuti, "Mutagule ndinu." "Iyayi." Ndi pamene pakabwera kamwana kopasa kakang'ono kali ndi timasikono tache ndi timikate ndi tisomba, ndiye kamwana kaja kanazipereka, ndiye Yesu anazidalisa, ndi anthu omwe aja anadya. Yesu amaona chosowa cha nkhosa zace, osati nkhosa kumaona chosowa cha munthu olipidwa. Ndikatero ndikupitirira, mumve. Pakuti zonse zinalembedwa kale, zinalembedwa kutilangiza, kuti mwachipiriro ndi chitonthozo cha malemba tikhale ndi chiyembekezo. Zonse zalembedwazi zinalembedwa kale kutilangiza ifeyo. Awa ndi malangizo a ifeyo. Sindikudziwa kuti tikapita ku maseminari aubusa, kaya ndi aukulu wa mpingo, kaya ndi audikoni, kaya ndi auvano, kaya ndi audolika, kaya ndi azoyimbayimba, ngati timadziwa kuti awa ndi malangizo. Awa ndi malangizo olembedweratu kuti mwachipiriro ndi chitonthozo cha malemba tikhale ndi chiyembekezo. Verse 5: Ndipo Mulungu wachipiriro ndi wachitonthozo apase inu kuti mukhale ndi mtima umodzi wina ndi mnzache, monga mwa Khristu Yesu. Tatiye tikhaleni ndi mtima umodzi, okondedwa. Chikusangalasani ndi chani ndi kuchosedwa mpingo kwa Lapani? Chimene inu mukusangalalira ndi chani? Inu Lapani mwapemphera naye, ndiye mukumva lero kuti wasiya. Malo moti mumve chisoni, ngati muli ndi foni yake mumuimbire, mumve alapani zoona chifukwa chani mwapanga maganizo amenewo. Inu malo mwache kumapanga za mwano. Hey! Kumapanga za mwano namuganiza ngati mulemekeza Mulungu. Ndi apa akuti, pakuti zonse zinalembedwa kutilangiza. Verse 5: Ndipo Mulungu wachipiriro ndi wachitonthozo apase inu kuti mukhale ndi mtima umodzi wina ndi mnzache, monga mwa Khristu Yesu, kuti nonse pamodzi nkamwa imodzi mukalemekeze Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Mukhale ndi kamwa imodzi, maganizo amodzi, zochita zanu zimodzi, kuti, mvetserani, kuti nonse mutatero mukalemekeze Mulungu wa Atate wanu Yesu Khristu. Verse 7: Chifukwa chake mulandirane wina ndi mnzake, monganso Khristu anakulandirani inu, kukachitira Mulungu ulemerero. Mulandirane wina ndi mnzake, kuchitirana zabwino, kulandirana wina ndi mnzake, kuyenda mu chiyero wina ndi mnzake, monga mene Khristu Yesu anakulandirani inu. Okondedwa, tilandireni ifeyo. Mwatitcha oyipa anufe, mwatiweruza kale nkutichosa mupingofe, tilandirenitu, ulandireni tu uthengawu. Simwatichosa ife, tutavomera. Mwatichosa inde, koma tilandireni, tilandiraneni wina ndi mnzake. Amayi ndi abambo, mukusoweka inu kulandira anzanu. Anzanu azimva kukoma, anzanu azimva kuyenderedwa, kukondweredwa ndi inu, azimva mumtimamo kuti, "Ah, koma ine ndili ndi anzanga pompano." Yehova Mulungu wakumwamba sasiya wake, akufuna inu pamodzi ndine tikapeze moyo wosatha. Mukuti bwa inuyo? Mukuti bwanji? Ambuye wathu wakumwamba asowa inu pamodzi ndi ine. Inuyo mukuti bwanji? USB driver mode. Mukuti bwanji? Ineyo tapanga chisankho, funa Yesu akhale bwenzi ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Ambuye wakumwambayo. Akhale ndinu pamodzi ndi ineyo. Afika nthawi, sikalekale yayi, posachedwa mumvetsetsa inu kuti Ambuye akubwera Yesu. Pamene mitambo yakumwamba ikumasuka, Yesu akutsika, malipenga akuimbidwa, akuitana onse akufa omwalira mwa Ambuye. Inu pamodzi ndi ine tidzakhale mu gulu limenelo lopita ndi Ambuye. Muti bwanji? Kodi chifukwa chani mukusunga maudani chotere? Chifukwa chani muli anthu opemphera, okondwa, osangalala ndi mavuto anzanu chotere? Chifukwa chani muli munthu wopemphera, okonda kupanga za nyanga chotere? Chifukwa chani muli munthu wopemphera, okonda kupanga za ndewu chotere? Munabadwa bwanji, atsogoleri? Munabadwa bwanji kukhala ndi mtima wotere, mtima wosamva, wosakhululuka? Mtima umene munautenga wa ndani? Pita nthawi ndi tipemphere. Atate olemekezeka, okonda wakumwamba, tiphunzitseni kuyenda ndinu, kuchita chifuniro chanu. Tiphunzitseni kukhala kumbali yanu, Ambuye. Pena ndi pena sitikuchita bwino, Ambuye, muzambiri. Tichiteni chifundo. Tsiku la lero pa 4 October, lankhulani ndi wina aliyense wa ife mwachindunji monga mene walankhuliramo. Mutikhululukire zochimwa zathu, tichiriseni nthenda zathu za uchimo komanso nthenda za thupi, mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ameni. Alongosi warara wasibweni muliuli kumzimba kwitu kukaya kwekwendeni kuliuli kunkhorongo kuliuli kukaporo karonga kuliuli kunyika kuchitipa muliko uli kunthariri kuliuli kuntharire kuliuli chengautuwa kukatawa kuliuli kumzimba kumzuzu muli makora matandara matandara mweule ada mweule vankhata mweule mweumampha mozeliwa mwene mozeliwa. Ah, ah, kozeliwa mangwanani mangwanani mangwanani. Mulungu akuchitireni chifundo, atichitire chifundo, atikhululukire. Ndife amodzi, tizichita zinthu zofanana. Mulungu atithandize, tikumane mawa malo omwewa. Ine ndizakhala ndilipo mpano, Evangelist Lapani kuchokera ku Malawi. Tonse tikumane mawa, tusimane Malawi maloga kugagaga unetinjiwa pano pano. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtende ukhale ndi nonse, ameni.